Muang nyapuh rapuh swateking sabaharaning liak Desti Tluh Agung Praja. Aka sisian-sisian mémé makabehan. Pepareng-pepareng ri mangké. Nyegara hulu kumarga ri wayu ri mangké. Nyegara ring Giri Toh Langkit, ring Giang Giri Kusuma, Ida Wayu ngemak swateking saroharaning pelekan Desti Toh Agung. Nunas puguhan Sang Hyang Toh Langkit, pangabit Hyang Giri Kusuma, Ida Wayu haran Hyang Giri Putri, Ida Déwi Giri Putri haran Déwayu Nata Nepuané. I Déwa Ayu haran Hyang Batari Durga. Batari Durga, Hyang Durga Berawi. Amrih muang sarwa menak, sarwa atma, atma makabehané manusa makabehan. Mreh, reh, ya tekudang cakut tunggu. Muang sarwa budah tegal. Muang aksara ring Sang Hyang Waringin Sungsang. I Déwa Ayu angregep mereka langsung ke Wanu Bayu ri mangké. Amrih panugrahan Ida Pakulun Paduka Hyang Batara makabehan. Diparayu akasa muang pertiwi. Majengan kangin, Ida. Majengan kangin. Sembah ulun Pakulun Paduka Hyang Batara Iswara. Ulun Pakulun Paduka Hyang Batara Iswara. Tumurun akasang pabahanku, aliwayang papusuhku, ring papusuh, ring bantungku, Pakulun Paduka Hyang Batara Iswara. Durung, durung labai niki, durung ngider buana. Ampura, ampura. Oh, Sang Hyang Aksara Sang.